Nyamara amene amachuka ndi kupanga acting ngati Yesu pa Good Friday mu dziko la Nigeria wamwalira pa Good Friday imene yathayi. Mkulu amene zina yake ndi Michel Obiteni amachokera ku Rivers State ku Nigeria. Mkulu amene ndi otchuka ku nkhani yopanga acting ngati Yesu amakankhomera pa mtanda iyeyo kuyambira mu chaka cha 2023 mpaka na 2024 iyeyo ndi amene ankapanga acting ngati Yesu. Koma chaka chino iyeyo sanapange acting ngati Yesu. Analipo anthu ena amene amapanga acting. Ndi anthu aja ali nkati mopanga acting chifukwa choti iyeyu ndi amene amaziwa kupanga acting bwino. Ndi amene anali kochi kumaphunzitsa anthu aja kuti panga acting ngati Yesu timapanga chonchi timapanga chonchi. Ndi amayenda mu ma station osiyanasiyana. Atafika ku station 12 kumene amaphunzitsa anthu aja amene anali na Yesu kupanga acting, ndi anatenga yeuja microphone amafuna akampase Yesu mmodzi amene so anali pa mtanda. Ndali nkati kokapeka microphone Yesu nkuti nthawi imeneyi atamwalira ndi amafunika microphone. Ndi Yesu akamwalira amene nazo kuti aponye chiphaliwali koyamba kenakonso aponyenso chiphaliwali kachiwiriko masoja onse amene anampanga chipongwe Yesu azagwa pasi ngati mphamvu yochokera kumwamba. Ndi chiphaliwali imenechi amagwisa ntchito mabomu, maloko bomu, amayirokoza mabomuwo amasiya pasi pa nthaka. Ndi amaphulisa mabomu aja. Bomu limene limachedwa oginibo. Oginibo ndi bomu limene amapangira kachitsulo kokuthwa kamakhala pa bomupo, pakati pa bomupo ndi amakayasa kachitsulo kaja. Bomu lija limaphulika, chitsulo chija chimapita mmwamba. Ndi zotsatira zake chitsulo chimenechi sichinapite mmwamba. Iye uja akapereka maiki kwa Yesu winauja, bomu lija analiyatsa. Ataliyatsa mopita mmwamba linammenya iyeyo. Zotsatira zake anagwa pasi. Anthu amona ngatiso iyeyo akupanga acting chifukwa choti inali process yakuti masoja aja agwe. Ndi iyeyo so anagwa pasi. Ndi anthu amona ngati apangaso acting iyeyo agwa pasi ngati soja. Samaziwa zakuti chinthu chija chammenya. Kenako anaona magazi. Ataona magazi anaona zo munthu wapwereka, anamthamangira. Anamthamangira anapita naye chipatala. Atapita naye chipatala wamwalira. Omwe ndi mmene wafera Michel Obiteni. Ndi imfa yosangalatsa kwambiri fero wafa akupanga zinthu za Mulungu. Sanafere kumalo kwina kwake koyipa. Ndenda ngopanga nkhani imeneyi ndi cholinga choti mzimu wake usemumtendere. Akuluakulu ifa ngati zimenezi zimakhala zosangalatsa chifukwa choti wafa ukutumikira Mulungu wako. Nthawi zinaso ndimakamba kuti mukamapempha kwa Mulungu muzipemphaso kuti muzandipase imfa yosachititsa manyazi. Fa pali imfa zina zake zimakhala zochititsa manyazi. Azitafera kumowa, afera pamwamba. Zimakhala zinthu zochititsa manyazi kwambiri. Even anthu makamba za imfa yako zimakhala zinthu zochititsa manyazi. Sangathe kufotokoza bwinobwino. Era zifumu uyuyu wafa ngati dolo, mzimu wake usemumtendere. Jabaskara makamashita sika banisha hii. Jamashara shina kamo.